Dikreng along monit aphan gari kapatong ahir ingtangrak anpin non alom gari kevek lapen tovar along kedun kacheredun kenangsot. Gari dolo pura ninghang an kapachat pen thang adai avepin amonit aphan areng ahu kapaso ason theklongpiklo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Kheroni Police Station keparlo Dikreng along inut Mojari Teron asopo Mensing Teron aphan menmen aphi pen Pulsar 150 cc agari kapatong kangphit ajok nonke kithi kereng alongsi dolo. Kapatong kangvek agari atum ke adim pen katphit amat adim pen katjui pusi arjulong. Lapen Amreng constituency keparlo Arnam Teplong asor pusi pangthekpon. Lapen Amreng constituency EM akehaipi Rina Terangpi aphan keso kelang along nangrapdunvek tha pusi kesung kephodet atum kachiningri padopon. Accident konat adimsi accident lapen ko-an apor lapen labangso accident vek abangphu kopi pensi vangbom lapen kapatong vek abangphu aphan nepnong loma lapen labangso accident abangphu aphan kapatong kopi agari pen lapen labangso agari number kadokave nangtum pachini. Exactly abangke accident adim abangke chinilorle, adhok atum abang pulo Dikreng pusi pu, adhok atum abang pulo Lamba Pathar pusi pu, lasi accident vek abang koso alom ne nelitum ta chinidun pameme. Bonsitame birta longlo, bang police atumsi ladak hospital along van pu, lasi dak hospital along an nelitum nanghumrilo, dak hospital along ta police atum pen kadokave ta chingki longlo. Bike abangke patong phir amatsi bike abang tekang buplo, amonit atum abang katrum pusi pu. Labangso accident, ka-accident vek, kepho vek abangphu aphan kopine pen kopine kevang do ma lason? Kopi pensi kevang do? Alangli abangke neli mehailo. Alangli abangke cycle pensi dak arong pen theng nangchojor vanglo, theng chojor pensi ahem nangchedam pusi kipu cycle pen. Ma laso cycle pen amatsi alangliphan abang patong phitlo. Alangli accident abang ajor dopiklo, non aphu along ta keroi thepiklo, amek anta kangpilut pelanlo, akeng anta, akeng chimun, akeng ahu anta chinglok-etlo, lason. Kopi gari pen lo kapatong? Kapatong ke Pulsar pusi pu, amat police atum nangkethan ateng pulote agari ta number plate ta avelang, registration avelang pusi pu. Lasi non laso gari registration avelang pulote non laso gari aphan kenepji abang kopisi alangtum police aiki atum kopisi keklem ma, lake alanglitumsi daito dolo. Nelitum abangke non abangke alanglitum aphansi choton ding asonlo, atheke pana aghotona kethe la pana ajor kedo pulote alanglitum respond envek nangji pusi neli abang he. Lapen labangso accident pana arong kedo pen labangso keso kachelang kopine aphan pu, laso kopine nanglitum kopine kapachini ding ma? Non abang ahoklo, alanglitumsi daito lo pulo, lasi mo anta pulo, police aiki alanglitumsi non abang return nangpo, laso gari konat pensi alanglitum kenam ma. Kevang ma. Laso gari konat pensi kevang ma, alanglitum nahok pen pusitame, ajat pen pusitame alanglitum return vek nangpo lapen laso keso abangphu la-an ajor kedo, la-an arong dolo pu lake alanglitumsi lake chelangvek nangpo. Keso memetik abangke alanglitum chelangvek nangpo pusi nelitum than pachinilo labangke. Lapen non labangso kesodet abangphu aphan kopine ke kerap kachohang ason do ma keso chelang ha? Arnam Teplong, Mensing Teron alangli pini accident lo. Lasi accident ta ajokom thepik. Lasi penang an arji ding keso chelang nangji. Lasi alanglitum ta thangnat avarsai ave, tangka poisa punot kecho kejun anta alanglitum kesung. Lasi Amreng constituency under si dolo apot alangliphan ta cherapdun bomlo. Lasi Rina Baideo ta kerapdunji aphan neli ahin pen ta choningrilo, neli ke arong asor ahem adung hetlo, alanglitum accident pu amatsi neli ta tongsekot dak medical Kheroni along vangsi chetonglo, theklonglo alangli ta penang an ajokom thepiklo. Bhobisot piang ne kemanji, pine ari lone keng lone ketekokji labangke bhari kesung lo. Lasi non dak abangke refer lo, non Diphu si pon thui pu asonsi sisik lo nelitum ta. Pu accident, gari patong kida abangphu atum aphan ke nep nang longle lang, lasi labangke mo pen sar ta pulo. Alanglitum police atumsi labangke daito lo, mo pen police atum pen ta baideo pen ta chingkilo. Alangli ta apor dote vang pu sita pini derklui amatsi chetongdam longledetlo, lasi penap alomsi apor do pulote chetongdam thupo pusi. Neli pu sar atum ta agari aphan ta picture kurilo. Athema aso a-police atum non pina badin ke alanglitum vangjot pen pini tangka pi kangchompo gari chepondet pulote ladak keso atum aphan dak ke langji katora ta dokokpo, lasi halatum kepatongvek atum sita alanglitum nangcherapdunji aphan laso media pen jongsi chininglorlo pulote cherapdunji aphan prapjin pen kevangji aphan chiningrilo. Te labangso kapatong abangphu atum kopi akhei ma chini ma nanglitum? Labang ke neli suspect ateng ke pu insil Dima Hasao along kedo arat atum si keklem ma pusi matha, alanglitum ke kecharli angse, lasi alangli ke chini nangji je lahai gari kevek ke tovar anung pen patongdun pulote labang ke alangtum si ke golti pusi neli ne bat ke mathadam.